Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti biasa kali ini aku mau mukbang teman. Kemarin mukbang kali ini saya punya nasi Indomie goreng dan juga ada sambal gepreknya dan juga ada ikan asin, lalapan dan juga ada nasi. Pegang guys, salam pakai yang sudah tapi sudah sana kita baca. Oke, nasi mari kita makan. Lapar ya. Tapi kalau nggak minum enak ya. Cobain guys, ini sambal geprek. Makan guys, sudah. Tidak. Asin.
Mantap ya. Kemudian kenyang. Oke guys, sudah makan jauh habis. Saya juga udah kenyang banget. Walaupun cuma hanya pakai ini, tapi lalapannya enak. Pakai ikan teri. Oke, saya mau mengucapkan terima kasih yang sudah mengikuti channel aku, yang sudah menonton video aku, dan jangan lupa juga dibantu like, komen, dan share. Sampai jumpa lagi di video aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.